Bia mono sana asugo tumanyia a brief history ye rishirika riga ria waumini insurance brokers ina bugetenga broker maitereta broker ni broker no maite na rimanyire but rende it was a rank basugetuko from agent to now babe banyargo bago partner with other insurance companies bia mono sana bono to chake to tereke gikarikiga uratumanyiri tangani insurance ngento kieke to tereka se policies insurance ngakindata inigenge nguba aseke Gusii nengubo koira ekogokonya esobo bebonde bwensi borabe kwanyora ngango chire kogokonya egotambuki kurwarise kwarenge kuruga igese kwagwera ekoira ni bakase kwarenge einere insurance aseke Gusii timatinga kindali beke ne kwatebire buya nengubo mete ngubo nekirwaniro keri ogwetangira kero kwanyora mo begete bo chigocha so kwanyora nganore insured na ndembia kero muntu gotwara insurance ngwika tole tumanyanga types of insurance nchire chiechi asenge nchone chinyinge chire bana gato amanyire about insurance insurance policy ile tandronga insurance policy na liro libono na kimuntu arali understand otaracha what this policy what's an insurance policy a policy yoka ne document a document yenga bono bune logbook yegari go se title date eye na yo gotwara bwo ekaro kwa ire insurance kwa policy document ye ekoro kingo bo maene kwa bete insured kolengana ne gento gete tisenge njo tobwati chi insurance mbali bone karo kwa ire document ye kwanyorire shida a document ye na roko gendo represent ya abantu bali insurance egere baroma ene nkwarenge insured the right way bagokonya kolengana ne kiwango kerikia okwaire tesenge e package eri ya okwaire etobwate e policy eyemo gosenero chi type igebwekaine all through ose go depend na customers na ndonye go depend nchire chiechi step by step chi policy echire tofauti. All right. Bono njake ko baeresera chi policy. Yes. Ntobwate policy ekoroku moto. Okay. Moto moto policy ntobwate third party. Okay. Third party ye igekorende ebintu binde bono tutebe for example egari kwa irire third party. Yes. The third party yeiga nige ko inishwa ebinto biri ogotuoma totebe gwatuomira omonto yaka no monto oria gwatuomire chinyeni chiabande yaka na chinyeni chiri gwatuomire ng'ombe yabande yaka na eng'ombe iri lakini teri gwaka na gari enyene inere maana ye third party insurance. Third party insurance igego cover ebinto biri biraba affected nayo ne gari yao biriyo gotuboma otuome ngondi abande yes tuome chingoko chabande yes insurance ye third party nere wakana abantu balia but rende yugo ngokonyere inkinje gari ane ngochiko ngakana boro good onye gotagite gari yawe beko akanwe okoire insurance ye koroku comprehensive. Okay. Before ndaraja comprehensive third party nerongo konyere esengenjo onye gwatu omontori tobugati besa chiao ogoja koruo wakana omontori insurance eri nere gwakana omontori gwatu oma ekaro bachire court na lieko mo compensate goika mogende court court yamwe chibes chinga naiga oyabwenete gwakano insurance yeimoke yakane una sobo korali bwa okwabeire a third party insurance ye kwarorige wakana abantu because okay wantumire but kwanyoro umuntu akubwate for long bako chotika kubwati bono how effective is this ngwakanere bono being a brokerage firm oligere to stability of the companies into a togo shop to aligere ringa itogo kobeka na stability of the company ngoligere litole the company yenere bogo akana gosine company eliogo ngokobeka arabu ngotikoro sana ime bono ntuni gotonga abantu bali ogotomo monta ende gokoligeri chinyeni chingi yakoretere bone gasi yaito no gokoligeri insurance kolengana no mufuko lakini yego chikokokonya. All right. Yeah. Okay. Na koigure and we do it at no cost ndoli koko charge tunafanya for free. How can you do for free?
ngakini moko benefit ya karo muandegiri chinyeni echu muandete nyeni chingia, then how do you benefit? In any insurance company ntirate yora agenda shop direct. Okay. Bone karo tu airire biashara biao to this company A. A company ye gatwa koira ngoto akanere 10%. Bono 10% na chine tutogotumia tonyoro musharo itokoruororo to akana obisi itokoruororo alafu tokoleki naende toligereri nga obisi y'abantu barona abasafi bale bakanu. Yes. So igo morente nenera. Torente nenera tonga buna abadi yani bogeti. Yani moko ni chi link. More buna link. Ego between. Tubono ne link. Togo ko link nje ne client. Na in case of anything ige ko be shida etoro the side of the client. Kuhakikisha tuako ile ebintebia. Bokora libolibo kane iribuya. Okay, mbia sana bwana Osoro. Ekara tutigarita se moto policy. Tuanyolje ntubate third party eyugwate bire egwakana abantu bali gwakoreire madara n'egari yawe for example whatever ntubate comprehensive insurance ekerwa no target na egari yawe yakorera sire mu basukano wakane nkyo monta ko bwate mbakonyore cover ya comprehensive insurance kwanza in any insurance igendo toko gani koruso omonto oikoto eke arepini yao otoeke tambulisho kiao otoe copy ya logbook tomanya goko insure. Aya comprehensive insurance eye bono ni ge ko insure egari engima egari eye sambu eyi oikatoko compensate egari eye igabanta ba terrorist bayake bomb we must compensate you egari eye oibwe we must compensate you etuo mabantu bali the third parties tuateba again we must compensate them oikatoko compensate the third parties na ande to compensate egari yao onye yatuomera yaba beyond repair lakini nye yatuomera ekoba repaired again egari to ko yira tali ayo ko repair to ya irutu tegara cha ute insurance yaro osigu kwa egwe gari yao back na rocho mungona gitekero kendeiga ogatebanga na bwatu sine insurance tingumanya sen comprehensive gosinereri ati umontaga tumwa achakora value egari yena na kianyoro umuchando ngani elazima montaja ara evaluate onotra demne value ego chara akora ya egari ya kara ya korira accident first thing itoko yeire garage first thing you report it to the police station. Karo kwa report the police station, what let the police abstract. Karo what let the police abstract to actually a claim form. Karo to actually a claim form to a garage. Na ko report. You report us immediately before you do anything. All right. To a garage. Toko yire garage. A follower. Was a investigator. Ngoto mwale. E falu ya ko falu egari beyond ngakia umiangani is it repairable or it is beyond repairable egari yenye konyali kana nganko bere repaired then egari chiago go ahead yaro siegari onye kera above etanyale ko bali repairable then egari elibono ige ko irune insurance kwa guchibesa kiri kya auto insurate ko sie karto ko insure egari comprehensive ko ikoto tebi falu yegari to ye kolere evaluation kero to ye kolere evaluation to manye chibesa irenge gari yawe isaine then we insure the money. All right, thank you sana bwana Osoro. Montadaro mboli anga what do they offer? I mean it's your services. Ichogenda to elezera because one of the services na mokoro search amokobe link between manyenegari na nese moko muira chikoba insured. That's one of your services. Ana bora totebi chinde kreto gendretega anaro kombolinga motara enda tambe Sara. Hebu mgeni atuambie wanapatikana wapi? Oh, good. Nairobi, headquarters keto chire Nairobi. KCCB. Waumina House Westlands. Togo cha Nakuru, etole Siva House. Waumini Insurance no otolalie branch. Nyeri ntole gari Catholic Bookshop. Kisii no otolega iga St. Vincent opposite Kisii Hotel. Esi akabeire. No tole marie kanisa ime diocese ime. Asengenjo etole ondi na
Catholic ntutorikire n'abana Catholic okay. etonga chiroya chiabo tokubakonya kile gento kwa hivyo hatuna ubaguzi, we are open to all people. All right. Togukorera naringo chikoba contact taribo contact nabo gukorera ose nabo kuronya ke standby nabo ko montari ko yo gosoka soke contact chiana Kisii branch. Yes. Igere 07 25 55 all right 8805 ne yende Safaricom naende unanipata kwa WhatsApp ese namba hiyo yende 0731 yes 00 15 67 headquarters cheito namba gotonyoranero 07 22 200 403. Asante. Mia mono sana mwanchu murigereria ende na bara chikoiro reka togendete no murobiri kurinda nyo kwarenge kin kwa nyolire personal information yae asura manyoli ne simi WhatsApp egero mubule maswali ya mangi onye konyorire lakini nando nyoro murobiri yoiga nabo ora chikoiro chinsa cha maragoba igonye gogosoka bono yakole na haraka nabo gutubwate gwetera simi gotabwate manganonsi bia ayashua yunga kerokende maragoba nonyare ko bagukuirorirwa asembeo egero bwate amanga century yobekerano mwachimule togendete ko ba na Mr. Osoro koro wa main insurance brokers ayo gendete ko tatebia igoro yechi insurance bako offer litanga na tatebia insurance ninki insurance policy ngento kieke na types of those policies sekero to akwanire motor policy eyo ko entail a third party policy and insurance amo na atebere comprehensive insurance eyone policy yemo muna gwatata bichire ao ase moto twakoreira abo ose twakoreire moto moto yetemineti ne chigari choka nisego comment yes nko inishwa tole chipigipigi echichiranda moto echituktuk echiranda moto nonye eroni mwa machine ya ero no bwente ko inishwa. Okay. Yes. Nyange jiroji muliko tinyange ngoja torase tinyange toko chinishwa. All right. Yes. Igombi mondrabara denge ere mwaye family ya ene tinyange babwate igobona abantu beshinyange mumetusahau kwa insurance. Moto autominity any machine ego tumia mafuta ebwate engine ignition. Onye nyange ya okay ebwate ignition na botoko ye. Igona beko ba insured. Of course yetatu wale. So ngwe katorase tinyange echo. So I think mwancho muligiria twachira monaye kwa rikoro wa umini brokers chi policy babwate agendrete kuna gototebia ototebire ya moto echide chigari ebintu biri bitumika chinjini osamaguta chigari chipigipigi na nechi machine jiri chinde chonsi oro chengango tumika chira mafuta na bako bako insure third party nerororo na comprehensive na tebiro byego nerororo bana ndo chenge nabo mwalimu naende mete ndo chenga ameniambia vizuri na abwatiribia na yenyege netenga no gendete kubwate konyora maigeria aya na maigerio nkayora nyora maigerio bunaya onye talikoro wa main insurance brokers bakubwatira na Ndizi TV morobelio bwensakia oyokoletwa na Sarah na Brighton pamoja na Joshua Auta tobese gusuka ekiagera wona litutaite goswa soboime egeto chikumanya mange kurwa soyo minto osoro. Yes ambia mono policy ya kabere tobugate yes etoko yeroka last expense cover. Okay. Last expense cover nigere policy yo cover yani toko renda makwelioka oyo minto motegererio ise koligereria sikuisi abantu abange ubogima bwatoko ngeire. Yes, that's true. Nigo konyora ngakaro monta asirire ntobwate ebiombe lakini biombe bikwanyora omonto osire irasa atambe nonye no komoleta yabe shida. Yes bono ntobwate chi insurance ekorenda matangoka na matanga aya igeko bwati no mufuko goikamobe egroup y'abantu ikomiko genderera nambe yemo insurance ya matanga ekongini shwanje Thomas ninche bono munyene mbora naye bogoria ekonde ndanje Thomas senginjoro nje goikangwe erende umongi none erende abana bane okay erende tato minto mama minto
mako biara na tata biara omonto yo maise komachania aru ase group ye go sirire ni gotoko eguchibesa echichi gwakanu within 48 working hours chiende chikora matangari na requirements tokogania nambe yemo koikotoe copies of the IDs ya tata biara mako biara mama na tata na inche Thomas no monge none abana oto echipat certificate tomanye komanya abantu abambaroro egere to buy insurance yeyiga na ego value buna bone insurance ya matangazo omonto omoke ogwakaneri buna 900 omwaka twakwa 50,000 omonto gakura se group eyo ogwakana limo omwaka eri buna 900 omonto oyo mogokwa twakwa eri bwa 50 kogwakana 3,000 twakwa 1,100 ase group ya abantu 10 omonto oyo mogachire kogwakana chiribu 5 na 500 twakwa chiribu 200 ego vali no mofuko ego depending umubugo na kiyo konywa so ego na kana 1,900 per year ingwa kana chionsi gose nabongo split kagicha onyolenga at the end of the year na can this 1,900 osimo what a time limit in insurance it is cash and carry yeah like now in insurance ya matanga oise gwakana bono iga we encourage people to pay through M-Pesa baby esengenche oise gwakana bono iga twichoire form gwakanire omonto wa accident yakwe we must compensate immediately so nyina kanire 1,900 omonto yo mukure asibali 10 amwangere 50,000 nandi nguchinde gwakana ineni we gose igo bako mwako ere onye kwa ira rero na inde baka next year umotienye buno iga chitariki bunechi ali nando gocha ko yeridiu nando kana 1,900 talibi ye igo nende mbiya kabisa na inde kero go divide chibese chiga per day echigo cha 5 shillings per day breakfast sara kwari mambine yaire alafu naende bwateba oyo koru mbono ngo chikoli breakfast producer yanginyo iri nte tokoboka mambi mbono togo tosoka daiga nande naru wakana 3,000 per year anyole 100,000 nanda achikuganya mpaka omwaka onde nanda aru 3,000 ekogenda iyari no lio koru 5,500 anyole 200,000 andaganye naende paka ka umwaka onde nanda achikori new yutali insurance yengiye igoro ya matanga damantu tokonya gochangali ore kabasa chitali goisana jingo konyere sana montatu ale bill ya nyagitari go 50,000 onyore neri getene policy go 5,500 banyore chibesa mpaka chiko garamia mazishi yo mwancho ndo kona robo soko ngire ndoganye to mwancho muligerere this is the best policy egiagera bakongo barobunko babule barobumboro ande mbaro basiriti ya mwabo even right now bagende tekurira bagende tukurangira imechango igo bane kyo koraye check yo mintoge gato masosoro waumini insurance brokers genda gote biye namba ya seminaro ande gochali kuru ntunda ya kabere na iliyo kubwatia mangana yaiga agokonya ayuna mangana maya because si ikire bono iga tutaduna uchiko chandeka ekera abantu baro bagotokonya ande bato iri sembe bunechiga inkina ende toganiti gusoma chumuri mondo natake kubori whatever about chigali wakwanire chipigipigi wakwanire mondo narora atumu akanu wakwanire mangana ya matanga narora takenga inchirende na chetupa kanyoro mbasuka na nkaumia njenga kinka kinda anyore kurwa insurance brokers ngoja torabo policy ngoja to requirements for last expense cover ya matanga goikotoretere a death certificate gose pario permit na original ID ya nyagosira tomanye ko compensate yes unasira iga toretere notification tochaka ko process igo goike biboro permit ne death certificate no maeta abantu baita goika gote umuntu kurata kwiti for example ngo somana renge gazeti ya the standard bono mambia page ya renge ya gatatu okoro kinde
So mungwana nara, I don't know how nakianya arikanete. But your company ya insurance na ya moete 600,000 mwaka 2021 ekera afegetinga mwana no kule mama minto kule na mama biara bonsi bakwera so mubasokana so akamagwa guchibese icho after then bagacha kugundwanga ilikuwa ni fake abwenerete kubwatwa oyo akubwatwa na bwatwa na ndasibwe isenge njobu no boibi but one thing ankuboli Thomas ngachire nkuboli ngaki ndache mbatebinga bana mama minto kule my mother-in-law no mwanone so monge that amount 600,000 inki no muthawa the due process okororo mondo naro fereti abo ta kore gasi yaye buneta kire because when you want everything let's make a burial permit amo ne death certificate because nalioko nyora that nalioko guyobo konyobo how the new mongwano yako I will show you that ngebi ntombira akolete yes because somonto naro tarenge kini se gasi yaye timedi namba 3 nero roro okay ntobwate egento tokoroka medical insurance medical insurance igere tofauti na NHIF okay eyo gocha nko insure tole chi individual against medical ne group ne chi institution muna bona Ndizi TV yes ni nchemba sabe mbakolere quotation na ino mobe medical insured yes okoego smart card okay okogenda with this smart card nyagitari ende yonse aye kwa na smart card yao yarigererigo kwa bwene ku free kwa ira na backing kabyana marioga maya kwa bwene guboronge kwirana because kero kwenda kero obwate no nyene card ne yugwate ure NHIF bonyorore amarioga na ruta egu utumeka card iyo I don't know kero obwate medical insurance yiga ige kobwatia ntobwate tofauti nchirororo tokoroka micro na ntobwate ntokoroka smart card micro okogenda nyagitari oikoro some money bamanye kokudumia lakini akarobwate smart card gende nke yotalikoro okay janto likoro kende gionse ya you produce it una TV wana endese kutoka nga mariogo na aratali covered yes then amarioga ara beta bakabadi na marioga make buna bono totebe eliogo gwachire kogore eliogo nga otagete gukora family planning okay bone elioro te family planning no borwire obumbori borwaire iyo nayo kumanyana nayo kumanyana kyo wetete na marwaira ega chande tabantu go surgery kumano gwakorerwa it is covered yeah ongise koira na maigege ntonkere never say last expense cover we cover all debts tutaiti kumanyana kigwakwa ntugicha gwakure we must the cause of death you chandeo nande why etali guketa for my siblings because onye nanyira nakira cover my father my siblings bale covered 4 of them abuna abana bale but one of my sister and my brother no they must take their own. Why? Because I'm a family member ninja ndete kuira this insurance. Yeah, yate konyare kana. Mochi muri this thing because ekarona irine na bangu peka masubati yo minto ase kurindi. Te konyare kana. Oibona tali mwano. Tali moibolio. But onye ngopeka my mother-in-law. My mother-in-law, yes. Mura attached dinere. No. So tuarenga se medical. Yes. Medical ebinto tokogani ko ikoto your age. Age abana bao. Yes. Oto e bonsi, oto e familia yao, tomanye kwa medical. Medical. All right. Yes. Bia mwana sana kero toka ndrete with the different medical insurance policies. Tole na Thomas Yosoro kwa se company go se insurance company ya Waumene Insurance Brokers. Bagutoke gaso mochibo songo Waumene nsari St. Vincent and opposite Kisii Hotel. Ewono. Nechi branch chinde nchire buna tueresa na ningu chale watu tabi Nairobi mbabwate the main headquarters I think. The main headquarters Westlands. Yes, mbabwate Nakuru nechi nsemo chinde igotali company era nke igora aligelio kuminga Waumini ene riri nje manyete company so and so.
igona kikiagera ucha se studio na ndogen orocha gendete gotobo semia igobono tobese gotigo magega kero tagete cover use insurance ya gento kende gions biria torokere mpaka twikiriga na inde binde mbiro ebinge togochigo kwana bado ntwate chideika mono togochikorigereria chinsa ibere nenusu ane nate bi produce wikamente chidega ngaisano iga use komika aranje ekero togenderete iga batitiga turaraika ndochinara kulika goteba morning asante sana morning to you too Evelyn Bikoro korochense mocha chinse mocha ntulele agoteba niko ndani salimia sana Mr. Osoro anaelezea kinagaubaga je premium ni policy akuboli na premium ne policy premium I don't know good premium ne chibesa chirio gwaka na chiko chese insurance na chitokoroka chi premium okay yeah all right igo gwaka no bono mune chitwa bono muna chinateba 1900 cha last expense ichikoro ku chi premium erina riri eta chere asante sana bia mona Evelyn Bikorono korenko iraneliwe Divina Morakora South Mugranga wateba wow thanks a lot kwa kuleta mgeni ndani ya studio atueleze mengi kuhusu insurance wengine wetu hatujui lakini vile naangalia naona niko chonjo je kuna deductibles anchiri inkieke nera gotebange policy nera ya deductibles teyo policy bile intobwati mbanye bwati ali nyomine tinga in case karoko kwa compensation kende nkiroko nacho tori konacho kende jibesia oko ego muna chitakeire exactly ya tukati chochote bia mona sana Frida no aligirete kurochense mocha Nairobi agoteba na washika loud and clear salimia sana mgeni ndani ya studio na tunatakia Brighton uponyaji wa haraka asante sana kwa kazi nzuri Sara ndani ya studio bia mona yendera gutumegerangarikia ogwetrase namba yesimi eyo eregabo ase studio mangana mayaboli koro wa Umini Insurance Brokers ekarongoligereria Ndizi TV News Digital abona nsemo ya Facebook ndolenga barabia baratumire ujumbe bagototebyanga wako ndani Beatrice Osoro agoteba pamoja embusurengi yakorobo nchali bo mwanchani ko ndani asa yanonya manyete hapo ni nyumbani hapo hapo ni nyumbani hapo ni nyumbani akoro kwa embusurengi yali shabikireito na mumera litukogetiga ngacha kumanyanga kai honorable Lame Kigichomi kuronya machi agoteba niko ndani kama kawaida biamana sana gendra kwa ime yomorolio Kamakli Cyprian agoteba komo kuro chinse mocha manga cha miranga no tora mombaka engoli akubolinga insurance agents brokers tuma number oyo mwe namba yali kire right now en namba tagete honorable Lamek Gichomi iyo arote kangotebi onye kwane right now 07 25 55 8805 Airtel number 0731 00 15 67 obviously ito erali Kisii Diocese St Vincent Pastoral Center opposite Kisii Hotel aseba kwa gache mall okay bia mono sana honorable Lame Kigichomi I believe nga kwa nyori na mbeyo asenchira yabwangu jonye sabirange chira undibere igaga Facebook igona aligirete kegima omrobilio we ngana ya bono mambe kartokulia insurance policies echo nacho yo minto Thomas Osoro agendete gototebia senchira wekera twatigire ndeisiko sengencho bono nchetima nyetinya nero reyende okay ntobwate gento tokoroka personal accident okay personal accident eyene insurance egokorenda against okoumia kondegwensi eise koba kobwate personal accident na boko genda nonye goseroche kwale gochinya no mongi nole gochikuya amache otere ripati mbaya obuneke na beko gwakana haya gwachire gosene ngombe yao kwale kozikolisi yago tuomire yakobunire ngwakanere wachire gotema jinsi yaga beti yago akire ngwakanere engiti yakorumire ngwakanere abana aba baito boko gendi chindundi gali kuna ikuiti ali kwanza nimewangotea sana ngwakanere kona era tobwente koira kwanza boda ekeroko gendi pikipiki yao gali kobwate personal accident na ndo inishwete pikipiki yao
you are in safe wakanwe bese yo nayo timokenga gali onyago kwekonyera nyakwabunekire Joshua utara so kuroria nga koro kabisa ma na kinda akora na engineer insurance mondra maranga means personal accident yega na boko umera na teligo kabanga muruane segi no gwanjo akanu lakini pati mbaya kwa mtu amekufamia amekuumiza inalipa How much do I have to pay so that nyore echire valid in different ways lakini kwa 1500 paka no 20000 it depend with your pocket yebuno gwaka na chi premium chi nyinge bono ntumieru geli moswati oli mindabo oli Evaline muno gwaka na chi premium chi nyinge buno konyora chi benefit chi nyinge buno gwaka na chi premium chinge buno konyora benefit chinge it depends na kiyo contribute buno go contribute and you pay once a year not monthly limo omwaka what if eyega personal accident na akanire but the whole year sijapata hiyo personal accident tindathereria tindaumia do I have again to pay the other year? Yes. You see, ekero gwaka na tisia no nyineria matanga tokweti. Remember nyalewe naga kwereira asegete. We contributed chibese chikaenda chikaka no rio kwereire. Yes. Okay. Bia mono sana. Tuendelee Osoro. Yeah, ingate twakore personal accident. Bono toko genda se insurance ekoroku. Fire. Fire enige ko insure chinyomba no bwato muchio garia umuchio yo igo no bwente ko yo inisure kwaga chire nyomba kwatumekere chi milioni 10 enyombe yao yakire yayire gosekeramba utigia etire gyaye kyabugoiri ina asara ngo yinisure tole era covered under fire ekero yabere covered under fire keramba utikeire we compensate you Ose ati kweke buneri ya kwerende ya taki we compensate haya nse chide ndege ya etire goropati mbaya yegwerere ya sambire we compensate abantu bayimukire community baare kominyokani esegi crashes baachire baye atire nyomba ya baye umisire we compensate amaja achira amange koru nowhere embura ya ture asalirie nyomba yao we compensate it is covered under fire right na oyo minto oise koligereri fire ye umolero yekeroja no sambe nyomba yoko tike content wasamba igonko inishu atole na content chirichire nyombali goetera omolero oyo goetera oboibi bagrari mbiya mono sana Thomas sora so kebeka borongo one for example ga Ndizi buna tole igoro chi camera ni chi best nyinge sana igeto ko chi insure under life insurance enyombe yengima because nebugoletie a lot of machine a very nice question again to talk kole nyomba bune yega ya Ndizi TV ne studio we insure it against fire to insure the cameras against electronics na to insure again against toko chinisho under electronics to insure against burglary abayibimbra bago chaga igabayibe chi camera chi bayibe chi machine oira ne back to zero bone kero chire insured okoba compensated era bane nkobalende ya it is covered igombe yatwerike igombe toko katanda office to insure ekero ile insurance bone gasi ya 2 years the brokers no koligereri what kind of cover have you taken igo ile cover na boko egulisa kara kibwate chi cross igali kumbe toli covered bono egasi ito no gosoma toko somere igende kengere covered ngakikere covered cause na boko ile insurance onyore kwa ile insurance kwa akanile premium but benefits the benefits chire chinke very chinke chitaisa ini again toko insure karo kwa ile insurance digereri benefits buna bono koira na back segari buna bono egari totebe comprehensive wind screen nere covered alternator nere covered radio cassette nere covered side mirrors ntire covered lakini asegari engima lakini nyene yemo yabuneka teri cover covered sengenje this below excess
Asante. Togenderere. Yamona sana. Ai, wanchomoni hadi mezo no kwa manye osoko no ngenda to kubwate kumanyegoro ya insurance. Mimi nimejifundisha mengi, Joshua Uta amejifundisha mengi, mtu Brighton Magole amejifundisha mengi, unatoko ruangu. By the way, ingo obwanirete kuna cha insurance. Mbwate specific clients, customers, osino inji na bongo cha no onde bwensi insurance igere open onde bwensi na bwente koira insurance at least tikakoba igota recovered nere nkora igunga aba ya riri ribono tiango tanganiro nyentebi life assurance life assurance neroro ngo cover tole life assurance kuna bono the director ya Ndizi TV. Yes. Na bakwamwa abanachere live assurance. Okay. Kere umutienyi you contribute some money every month, some money nkenge. In case of your mogachire agwaka nuchibesa get some millions. Na kyokororera life insurance abantu abango montole live insurance buna bono Thomas mi niko sawa. What is the difference kati ya life insurance ye ne litwate belia medical? No, last expense. Yeah, last expense. Last expense in insurance of its own. Okay. Eko kaba matangoka. Life assurance ige kaba obogima bwao. Obogima bwao ngakende yonsi oraru enseye. Okay. Waitiru. Waitiru in an accident. Yeah. No ego compensate. Oh. Wasirire tumanyire se kuachiete. No ego akana. Okay. One token no bwate life na no bwate last expense. Life we ko gwaka na kifi yake na last expense yake na kifi yake. Bia mono manchu muligere timeti go seno gende to kubwatia. Uyu no morobiri nando tanyorande ne rirande turaje tuanje nando turagire mtotho maso so ndagende go totebia mange because nabo tutakore ase chinse chiga chitigarite sengenche bintu ne binge enda kwera serabija but nzuri na maiteke Gusii mataba Gusii bane barororo okonyoranga mbake maiti bia lakini era nake maiti bia akototebia sinchira yobekira nkima ase medical insurance akarongora etaiga usenya kitali okonyoranga insurance netagete approve ose kwalikirwa mariogete kwalikira mariogete then bate abanga tyo turaganya approval kurwa se insurer rende abakuru insurance then it takes a lot of time kwanya nantu ba complaining agaki insurance ya netera approve omonto onyore gokuta gokurende oyo minto maite nkonyorore no ruarite ekero ruarite no roje pressure yonsi teri goteke long chinga kinchirie goteke na kwanyora schinda abantu aba bakira abange kwabere line like 5 minutes or 10 minutes senge omonto oli go approve ko ikayike ata ipwatume so teri goteke long impressure no borwere boli okora ngango na akora irubwango bwango chigokoro egento kenalo jo comment about the fire enyomba yo ko inishwe enyomba ya 10 million igere cheaper than ko inishwa legari ya 2 million ko 1 million very cheap because the percentage ye nyomba igere cheaper than the percentage ye gari a 10 million house era cheap than ko inishwe gari ya 1 million. How possible is that? The percentage chire tofauti chiko fali chire tofauti. Bona se nyombe percentage ye nyomba for example irenga against percentage ye gari. Eginta tebere percentage bona iga na bonda go te bona iga onyore cha change. Oh right. Yeah. That's true. Amonta kumenga ke mungoro nenda oto tebiga enchibona igo erete. But I know what I assure you I am motegerereti. If you come through our mini I know you will get more benefits for retro premiums. Chi premium chinke benefits chinge. How? Because we are a negotiator. We have negotiated with the insurance company. Premiums, they higher the benefits. Yeah, like a motor. What you buy in motor ni benefits. Okay. Benefits. Na chokoligereri. Yeah. Whatever about ye nyomba. Oranyora nchenga achitaka nyomba kangere 300,000 shillings. Nandinaro obwate 10 million house whatever you. Enyomba ya 1 million roughly take over more than 2,500 eskeraton.
What do you advise? Because nabara tere nenche timbu ati nyumba ya pesa nyingi, I'm not going to take that insurance. Inishwe nyumba. Ora isakobato inishwe nyumba. Onyo olenza chinde gasi yaripukire kuru nyumba. Yago sambire nyumba yao. Oroche asare iyo. 5,000 chiko kolenda. Oru orobwange ko inishwe ane nyumba kwa spend like 1 million. Getting a million is difficult. So inishwe nyumba. Na yo be covered. Tofauti ya life insurance na home insurance. Usintubati home insurance. Home insurance te iyo nere inateba fire. Yani against home ndoko iruka fire. Ya ntubwate bagrari echichiranda te the fire under fire. Bonege ntukende nale ko chikocha te ata insurance. Yes. Ne yo ko insure chiombe. Okay. Ko insure tole chiombe. Chiombe chiao ko ikatoje tuchirore na kichingani toko efomu ichori to chinishwe. Okay. Aya ngo insure tole obolemi emegondo bunabona abantu bali baitu tokole mengana alia. Yes. Wacha kwanya oromo gaso chiro osambire ngano nko insure tole echai nko insure tole kai waumini insurance brokers mukabwatia mangana mangamaya ya tugata mangana manga chombe chimboli ne chingondi nchireme all right gabale mimo bese gutigoma gamata nganche ntatwara gari ntatwara nyumba no bwate chae no kondisite migonde mene no usmeka chinye ni gari mansa erugoro chinye ni buna bono mugaso chire chomete chaumire naboko nyore coverage ose insurance yeyo inyargo bakewakana no bwate chombe cya guno mulemi no bwata maremo gorete kuria mata ali no bwata maremo gochinaro kurugurugaiga waumini insurance brokers nigo bwate libagari ya bene liyo go partner monae egera bakobo koreri olioganitia se obogima bwao ntobwate travel insurance nero traveling insurance ntobwate traveling insurance togo kona jira yago konya karo gwachire se yisiko all right bintu bya obisirali okoira na back we compensate you ntobwate traveling insurance aya ntobwate professional indemnity professional indemnity yenige go cover abanyinya kitali kwanyora nga magosa abeire omonto umi kwa kolera omonto surgery kwebire kotoninda yes bono yenere go compensate omonto ulia bia mono sana asinya kitali professional indemnity nero ntobwate public liability like na buna na chaga igoyo minto moralia but mbaya ntereri mbuneke gaiga igo professional indemnity nere ko ngakana ya not professional public liability nere ko ngakana all right ndochenga abogima no biya bono ndoche tokona kolera bosa abogima no biya ekero umanyite what by the way mwanchu mwana bora nyale nkwa maite mangana ya about insurance nkwana kanyora boseme nkwana kanyora obumanyi bono Thomas Osorkoro wa main insurance brokers ochirega igase studio ekero nkaranzirite bikoro to bya Brighton Makori ototebiria mangi goro ya insurance nakigwenete konyore cover yo korwa chipigipigi korwa chigali korwa chinyomba chiombe amaremo oborwa amakweli amatanga ani binte mangana mayabole ekyokora genda nyora insurance yo genda erike na women insurance brokers egero nyora bokoreri nande gente you only pay once a year a certain amount kolengana no mubuko asichi insurance chons to whatever the lowest inchirechechi toratigeri ya last whatever ya matanga chons inchire lower depending with the package you want ego monto na package yakamufuko kao na votoko gamba ena kinata kumanya the minimum okanyora se any insurance eko bwati type of insurance yotagete yeah one karo gwachiro tebe ne yotagete na office na votoko gokonya aya togo just schools ntobwate insurance ekoro ku student cover abana bali karo bali school gali mbabwena tako ba covered but mbaya na bokonyora omwana bunabona abana aba ba play group ominyo kirenza chinde oepiro omwalimu ekara epo mwalimu ochiro gure gose nengoro ime goso gure gesima ime goso romiru negento ekero bare covered insurance ngochere twaka nabanyene bia mono sana
amangana maya kigima bwana Osoro mwachimwa leo nitakubali amangana na maya sana kurwa sibo umine insurance brokers ekaro twarorira igoro ya insurance twarorira igoro ya policies nanda nene mona chiacha gutotebinga kurwa umine which kind of policies chechi insurance na insurance babuate kurwa medical all the way to traveling all the way to life all the way to ebionsi pia kwanire ebinga kwanire bono Thomas Osoro na bora nyamubwate all these things bya lakini nyorenga mukare ko gorwana n'iki client so okonyoranga tali numwe kamore lishirike elyo aiga somo cyobosongo n'iki nyinge kirororo but how outstanding are you ngakimogara mwakwana chi customer chaino siri yenu ni gani mpaka kwanyora chi customer nchitiga kwenda mu kiambe insurance broker lakini bache wa umini insurance broker esiri ya iton compensation ekaro tuago compensate bia goikoto e client authorify client somosanio okay another thing benefits ekaro togo kwa chi benefit chinyi ngorulenga insa chinde kwa iberu egari yao ya ibiru chi actual ya ibiru chi ngakitoko jiroka starter ekaro tuago compensate mambi goikoto omosanio nkonyorora ata clients na bago ko insurance bwe bakoko ogwata ajiri ebinte ebibinde bitakere tokwena nas free cover wind screen kwanyora tele covered gosebete ko ye capture system gokwenda kwanyora teyo bono buno go compensate bia buno go konye client ko guide bia abe compensated then from there we konyole clients ina resiri hiyo ndio siri kwamba obokoreri bwino gose services chaino niko chiri chibirengo bigoro that is to say another thing we have the office ese document nya gwatoletere copy yao otokoyerusi to yescan to ika office ito na copy ende to irarari to the insurance company bono go konyorori na asireti e document iri atoyete naye kwasiriri ntunto ye bwatega bia mono sana ayuna maya kirage esiri yabo neri yokwena no bokoreri borobya ekero kwa iro bokoreri byo kwenda wate bi friending la kigenda bo mini insurance brokers okwo go bokoreri borobya bona mwanyari kwa mokonyora chiri referral chinyinge kigima ekero kugenda kuligereria maboli yo mwancho muligereria ninto ite onte bikero kendenga bona muna tuwa kwande na igetibi meta nto bonsi bara bakuligeri bari ne kirenge kiyana ende bara babwate kirenge kebe bagote aboro no to uchikoliera onyoro monto njiragata inche mete inche ngorubo wa umini brokers insurance motata na romo monto ino mambi olisa wa representative na kitu bono bantu tura avoid koba anto baisa kwenyora tura sabantu batali wa umini brokers insurance bali chinkondi because these things happen anto kuliera bara again togo kora ni nchupa ko bisi yetu osabe gororo nchupa bisi yetu togo safu onye to konyara na kwa contact to akere to chepa kesore yes okay igonga monto na bara gotainga nchenkoro wa umini insurance brokers nando egene igo gotaka gotegena ambi yabache bakobisi ni nchupa kobisi yaito gose ngakere si minje chobisi yao untu to flexible hasta yo tali gocha Morigirnaro kuboli gagotebanga what happens when we hear about the outcry that there is a delay in compensation whereby insurance firms are being accused? The delay comes because naboto kukubalinga some companies now bago delay like now aye client nyatotageti ko cooperate watebigo lete police abstract tutageti ko lete police abstract lete to signeri to ichori claim form wange go ichori claim form ekina kikego delay immediately riga kwanyorira accident ko lete police tigagotama genda igwe police abstract nchuto ichori claim form egari yawe genda garage erosigo osoke gosobe compensated bono ayo munyene kwangire go ichori ebintebi ngonyorora abaminto mbale babwate sukari goko motebi go roko muchanda bono manyete bidena bikogera e claim ge delay I see igongo isikubwate the whole procedure compensation araka is very sana easy within 2 weeks wakani to Brighton na ali akubolinga how do you work with the lawyers
nataka kuboli na nchiri boli elio na kimo koliga ino naba wakili kero ke ndabona nyo monto irire ose na what insurance ukoleka nugete bwachire mutagete ko masoera and all that. How do you work with the wakili? Into as waumini we don't work na lawyers. Egasi ito it is cash and carry. Kwa ile insurance yao, yes. Tolikere check. To banke check yao. To kwa insurance. Shida gekoba to bwati the right procedure. O hakanitibesi yao. At no cost. Okay. All right. Mbia mono sana. Anara kulika koteba ni Dalton. How much should I pay the medical insurance per year? Dalton nero kubolibo. How much mbakana per year? It depend, Mr. Dalton. It depend with your age. Yeah. So what you should do? Just call me. Send me your age and the people you want to cover. Then I prepare quotation for you. Yes. Thank you. Okay. Yeah. Narege gotebanga kibeke namba se screen and ningancho irolre namba yutume se producer go konyelika inse onyelike gabo abantu koramba gete namba but for the interest go se faida mwancho yo bolje na ende karwe namba oyo minto tiganko ye namba ende namba ye ito yesimi eyero konyora nero nchomo nyene 0725 55 8805. Yes. Mwancho moligelia ere 0725 55 8805. Iyo komanya runa toma sosoro egero mwakere wemanya mangana nda mange alikero kende tutarabolia na alikero kendo taratulikira gaiga tukubolerie alionsi nata getukubolia nchendo chingana ya boli kole ndonye ndirororo ntaraboli oro chingana eno tagetumanye about insurance policies about women insurance brokers ayentumere liboli yao ntauliza kwa niaba yako sengencho tuwate chidaika ngochiko kwali bagobolia mabolio ebe question and answer session kole ndasibona anara ukoliganera gotebanga I want to insure my bike. How much? Nabako boltali tino endi eta nandi kwa likelieta asokoro alia konyaro kwana lianga ki okiambe oli kwa boliga ali boliria igoliga kolenda atabira I want to insure my bike. How much? Asengenjo bwate namba yane ngoko sabo ngakere alafu ngerese value ye bike yao onye comprehensive ngotebi nyenta third ngotebi yeah mwaso abana boda boda ninawaomba sana tona cha insurance iko turabalege faso kona cha insurance tona chere chipikipiki cheito insurance egere nalitoko nyara ko batole safe sengencho mbasokane gocha mbasokane chipikipiki kwa yoli pipi ya kirui bakayalinga kire ande nalikuwa nyerusirie duka yakobere gasiengo ekero bwate ekava ose insurance yego yo mtoto masi akoteba utasaidika lakini no bwate namba ya egabo gose naende yabekirwe gabo ase ATV okay tinda enere yo 0725 55 8805 mwacho mulena erega bwa CTV yao wana boko mwakira subo raisi tana kuirore namba lioka bono kwa enyo erega bwa subo raisi. Hello Madam Sarah, morning, just saying hi to you Ndizi TV, love you guys. Ni Lilian, asante sana baba Lilian kwani mongino yokoro kwa nere melen tumegisi mwagole ko ngorore vituma gabo lakini yako tebanga tuko pamoja. Asante na rode ujumbe yago nari yokoro kwa Lydia Mora korochinsa machatabaka gote say hi to Osoro mwambie kazi nzuri waumini insurance brokers tumejipatia mengi beso miria mange atagetukuboligoro ya traveling insurance kulende waikire komoiraneria. Ndizi TV, we have been educated well. I'm Dalton Maroko from Gesusu Ward. Mbiamano Dalton, I think nae kwiraniri waliboli eli kwaboli gaiga. I think Dalton nero lioboli kwa mwiraneria nga how much atakerekorwa asensema ya medical insurance
per year. Enamba ya Thomas Osoro nge yo set TV ya gabo Dalton na boko mwakira badai karo tuakora singenje bono iga nigabegete ndege singenje muntu takonyara kubwate karo togende no morobelyo omubori it's how much per year. Asante sana koransama ya Gesusu aso ko represent abantu ba Gesusu na bali mas maganda to tumachu jumbe chaino nindoche Fred ndoche Fred Mititi kurachensemo cha Minnesota agoteba watching live. Say hi to Thomas Osoro, kazi nzuri, watu wajue mengi kuhusu insurance na ni ya faida sana. Morrison Tuganya Tuanga na na tune live Facebook agoteba kwa ni mama mabo Joyce na tatu mabo kwa Daniel agoteba tuko ndani kama kawaida. Buna kiombe osebune institution amangi na romo wethera. There's some few, if not many, challenges buna aba wakilishi and na go the head of marketing Kisii County marketers ntumanye the challenges mo wethera ka ochon kwanere inchonte binge kave no bunyabo emborobi wekango minonki. So can you highlight some few challenges and how do you overcome them? Yes. Yeah. The challenges to konyora nchiringa sometime wachire korole client konyora sachinde actually abantu bachukete insurance. Sababu ekogera bachukete insurance according to my analysis neli kwale konyora nga skindo monto chiro chaka kon insurance monto yare trained koseno mwalimu ocho ri kune serikali. Yes. Otike client kiangeti pone client ekekero kiangeti onyori re shida monto tayo komokonya egali yacha ya auction igo bono ekine kigekogera abantu bagotwanga but we as brokerage firm because any brokerage firm in Kenya nebwato office Thomas Boni gangise koru office we konyoru monto office. So it is better you use the brokerage firm than walking direct to the insurance company. Okay. Singenje karo ko walk direct ngoko genda kwa basafdi lakini naende litali ya uri abe kwa somebody. All right. So you tamanyeti. Ata challenges naboko ndonyo rumontari ne sukari yae agotindiere serious tata itiko korora goso ndo book appointment goko genda gochiko morora oiko gote bibwebire tibwati appointment na but client wants binaba ya kwanza client omotindo ina rogo cho ira insurance ekara kuramire you accept it kwa mutebi pole mambi yae ne rogo gwakire simya ira insurance so client wants into banjite na we accept Have you ever encountered gosenga omonto chiro irire insurance but wakanire for 1 year, 2 years, the third year tiganiro chiro missing now tutagete kubwatereri? And how do you handle such cases? Ngwa peniere naboko nyora chindo mungwano yabwate gosenegari akanebia omoturati gendo kiagereta mangana yo wakane deni akasira iko gwakairo monte insurance yoko tengango akana 3 times ogendo ro sana ime bone kara chiro ro sana ime eko ba cancelled geko ba cancelled tobwati insurance iko bona na benga bosa tatike gendo nale ko basaba insurance in cash and carry insurance tebwati deni tali mara boni oja kubogoli igere cash and carry bogoli hakane premium chao gabu ego insurance yao Ganya in case of anything, you be compensated. Okay, thank you so very much. Producer ne wanta inga yato mendrechi de kaisa to juji se chitu chelire. Akiri ndeti kachibe isano. Aki producer na lichiko ya babia. Egere mboli elimo. Amange ntochitona kumorigo sasa mange abo kumwakira esimiae eyure gabo ase TV yao ntarachi kumwali bagakwane engana yo mwali because betereti tokore gentoke kwenda nechinse bagota kilicho na mwanzo akikosi kuwa na mwisho. Inubu na waumini insurance brokers korumo basobo koreli nkeke achievement nereriye mpaka no inu moko iwanga mwaka gitaro we really compensated you mongwana gete are mpaka on records yani your biggest achievement na inu moko etoga libuna waumini you can go out there and preach to the world na totigera company yetu ariko yesie kaga tuara let positive impact as clients unabona obu yatubwate waumini yitugosobore naro lirenche clients chiane Kalemba kabeire baba auctioned kwanyora chigari chigo kururwa nowadays mbali go kururu igongo bwatera nyari ngisamo ni kwanyora gwatoreteire togochira immediately
kina kiaba solved in court amangana you era biyaiga the other party overcompensated igo actually nje I'm happy tinanya korondo ukolera bali bakalira maligambe etinye tikoro achete Kisii korose tuachagete wa umini yes our clients are happy unless nanya ko yugondo go complain but they are happy no nyeni nchomo nyene karoma etenga no bwate claim inaniuma igogo ikange sukume pakengori ekarogu akaniru alright omogokone no royi bia mono that's the biggest achievement ng'abantu nkonyora bara bokoreri boli baisanegete muntu takwenda okona kunungunika yonga no mwali gosieka bono moko ba excited nga muhararuro bokoreri warakolire gasi arafu rende gokorera oyo minto ondara chokoya okwanengana yayo yo mwali gochase abanchwa aba ligereria give us the assurance from now on emonto nkikeriara abtware no kwegena gete egera tare all the way korubo bonchali all the way koru South Mugrango osaire credit kyaye agwakire simi ataitopo koru insurance give us that assurance na into to that confidence egere na litora atare toike wa umini the assurance inko bane linga already nimbwate friends all over the country nyo muntu ko Kisumu cha Kisii na yesi yeti ndo bwata obisi ito safe house iko waumini gere ye kanisa okay waumini ne ye kanisa maambi ende gocha konyora umwana ogokororo okay onyore ndugu ya okay gokoro waumini is owned by the church okay tell ya individual ligonya kogocha waumini you are supporting the church na gento kende gyonsi gie kanisa tikenge ke individual wokunko iyo ekegendrete na we want it to grow igoni inchuo support waumini na intutogo konye you grow. Asante. Aya. That's the biggest assurance yengi yakigima asante Thomas Osoro. Dickson Mboga goteba I'm listening. Wakagabeko gotoiga goteba tali gusuka mpaka tokole. Obano mwanchu muligereria anesomire. Thank you very much asogo cha studio nyasago sese ni nyasa sese ni wa many insurance brokers mogenderera na ndo byane ye kanisa bintu bye kanisa iko biko straight forward onye kenge koba ni go bagotebie customer nga usana ngainire ekengeli koba usen koba kere that is it iko bonege ntokora tembea moja kwa moja ibogole simiao akira Thomas Osoro nero oteneta mangana marketing ase county ya Kisii akoheresera mange igoro ya many insurance brokers. Iko mano ekaronteto okore give us your parting shot na ende nabogo tuma maigano nyengo chasubo umine uranyambare mbaligerere sure gente getangani yes na akire yabategereri na bali bande bonzi mondi gerereti abantu baito korubonjari ari nyamatutu ba pitongonjo yes getago abantu baito ba boda na abasani bane mwensi pia semole basani bane tu asomete na Innocent Vincent alio mwali na wale wote tumefanya kazi na nyinyi Nairobi na wale tu walenge na we university ko batebi ngambi ya mono na indembi ya mono mumenye kale bunanje namba yane yo muiso ngo irorera yesimi yes 0725 yes 558805 all right no tokotoka St Vincent na wapenda sana asante Marugio ya ntoliko mongi none nora ya mono abana bane mongi na mama na tata John Osoro Agnes Mora nora na fura mongi none Lolo yes asante na wangotea nyinyi wote kina Mora yes thank you kwenda waumini ba maiga mange kaya kuru mo director nyumbuatu mo director mo manager mwa maiga mo tabinchi na Brighton na Joshua to baira maiga mange iko na bike bikoro to bia Brighton timedinga na gitu akori lakini ni medinga Brighton nanye genete iko na akori gasi ali gochagokora andi to kumasabiro ko bwena kwa bwangu asante sana Joshua Auta na producer Murubulio kolinda gonta inga chibesa nchiro abantu bagwenete kwegwera echimoko chikoegwa asibona iga edrutera akorwa kolende gendera kona gutuma wetera se pay bill number genda gabo lipa na M-Pesa bunere gabo se TV au gabo manchu muligeria genda pay bill a business number igere 888090 amount name ya machoka account name okolika Ndizi kero wakorigo waswahili asekimena no gyo kobomobui asokobera shilingi chiri 10
kwibekera rituko korukera asomoro belyo na baigo kwibekera seri bagali nene lyo kwibera shilingi chiri buchime iberekera wiki korugaiga Ndizi TV gendera gutuma subange kyagera uwezi kujua bahati yako chiwese chingo cholo kawe kare drego korwa egere tonyoro mu bibwensa kya igo bana to bese gutiga maega genderera goshiriki wika chinga kichinda naendo mwanchu muri rituko lya ankyo morobeli bunoyo iga bweri chiko kero chiko banoyo mintonye ga kuigwa buja Brighton Makori na nera twabete nera kurtwa gachete mambi tarantiga no ikaranstega no nyaka igwete bobe togendera kumasabira makuba na echimioro ligendera kwera egera chikaransega iga mbarabale kwa niaba yoyo mito Brighton Makori ngwakangambia mono kigima na inchini ngonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita twalenge na Thomas Osoro koro waumini insurance brokers otosomiria mange kianda yeikomi wika chinga kichinda naende inchini ngonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Asante kwa heri. Gusii ni wewe